Апэмрэ непэмрэ. وياك بصراحة بايبك زرب ز ز تمام يا فتى. سبعة. غص شت ما أوب. ده نامر شو بسوا صح. ده يب. يعني كده تخبا مش افدت افدت. إيه توجي خيسو توجي ساعة قصص سوري. وش قبص وش تقبص شو بصاوة. يب مش قص مش حق تفهم مش حتى فهم حيوتر. تجمير ملي بزوف. مريحة تكمل. يا يا تور. تديت. عندي ايبك. زوير. زوير غوا. بس غشتو نصف يا غب. كستواني. خب غشتغا. لا شو يجيبوها اوفروكا. صاروا بلزقوها زغطا. لا وجوكا. زولف ديك. سير. موزايك مجوك طمي. زواج؟ يا شخار. مسير بلي تدغش كم شو عم دخل خرا. مو كتوزن سيغوي تحصو عندي غير تلوج قوتشيو. مخلص لو جيش شا. يا بدو لو جيش اسمه طمقة. مش را تا شلا جوز أخوهم. ها. جويت في جت جابوش طمقة. مفدا خطي غط في سيس غابة. سوي مجوخس حنوس فايس مجوخ حنوف فاي. ها. أفدا أفدا قداء. ها. ورم قداء. طيب بكزر داورم. شو سغبكي؟ حبش قتناغة. شو. شو. يا هزسي. حبش قتناغة. قتناغة نعم. إكزاب. ماش سي أقيوة. شتقيوة مخبابس. مرجي قمت أو بتري يا خوش يا خوشو تسبخر نح يا غخري خشتو. أها. جيب غب كرم ويا أختفتب ويا أخي وأتب. شتب طلميخ. يا رو شتب طلميخ وشكو. صار سوي زغو خيار شو تشجع. عدم قاجم لجوغي خرجت غبا جوجون غورش اغبا شو راح بعد ولا شو لاجو شو خيكيف زرقة قرار اوف دل لجنمي غوي جوجون مي لا تجوشتو تا تشركيت جوجو خشاست جوجو تمرزي تتزو او وقت خد غاتشتو جاش ورا جوجوشتو لوش بامي مخما مخما يعني جوجوشتو او مخما زوجش شخا لم يتكو انا بخز وطر يشتو تغويت قريب عندي صغير وشو مخر إذا قرأ خوانا شو شو رخوا مخر ياشغل زغاب تشتو زغاب شو مخر وتتسك وتتسك متبقي بابسو مجو في جم يو خريق خراو بشتو داشتو ونخي عشان زخم يا غطلم يا غخ نحتك يا غطلم يا مفدخ زتزغخو شو خش اخ يش اشتغل شو عامل شراش اشتغل ما تلاقوم راس اشتغل تلاقوم تلاقوم داخو راس اشتغل خزري راس حكوش تغخ أدي خرب هذا ما فركا ما قاجة أدي خما يا مغط الصغو تلبق جودة صغ بيزنطيين تلبق Удэ ипшъэр зэрэлагъэм фэдэу лъэгор. Ар тэ тшӏыгъ. Ау ежьмэ яшӏынэу зыхъурэм нахь цӏыкӏухэу, плӏэмыехэу, мыжъо шӏуцӏэм къыхырахы, фыжьым къыхырахы, ежьашъо къыхырахи, къыхыридзэу, мо ухаплъэрэм фэдэу ӏуашъхьэ, чъыгхэ, мэз, цӏыф нахэ джа фэдэхэр къырагъэкӏхэу мыхэр ягъэпсыщтыгъ. Еджэ ащ къыригъахьырэ дым тыздэӏусым унэми, хьэунэми зыгорэ ӏутыгъ. Мыщ тызӏусми? Ары, зыплъахьырэм бу къэжъугъотыгъэмэ джащ тыщыт. Толътухъумэ Мэдин фэдэ хэдгъота? Фэдэ къэбгъоты, тӏуанэ къэбгъотынэри мэхъу, зыгорэхэр нэмыкӏырэхэр гъучӏ. Нэмыкӏырэхэри? Ары, дохыхет. Цӏэрэп. Ары, мары, мары, олъэгъуа? Тарэбыхет. Я? Олъэгъуа? Ары. Мэзлэужьэра? Гъучӏынэба ор? Щым. Гъучӏын, гъучӏын. Зэмылӏэужыгъохэу гъучӏынэхэр яшӏыщтыгъ. Мыр узеплъырэм иплӏэмыягъэ, къэошӏэ джахэмэ зэраягъэ. Адэ адыгэмэ яягъэ фэдэ пӏур ара? Адыгэмэ яшӏыгъэхэр мы къуаджэмкӏэ хъураехэу, шыхьат цӏыкӏу иӏэу яшӏыщтыгъ. Кӏо, мы фэдэмэ татэгущыӏэмэ, непэрэмкӏэ сихьакӏэ лъапӏэхэмэ ар къафэсӏотэнэу сызфае. Шъуимэфэ шӏу сихьакӏэ лъапӏэхэр. Сэ сицӏэ Зухер Тхьаухъо, адыгэ къуаджэ Кфар-Камэ имузей зезыфэрэр ары. Непэрэмкӏэ тызтепсэлъыхьтэ мыщ лъэпкъэу щыпсэущтыгъэмэ къакӏэныгъэр ары. Музеим чӏылъхэр ары къэдгъэлъагъохэу. Шъуджэгуным иблэкӏэу зэжъугъэшӏэрагъэмэ зыгорэ къыздакӏу. Некӏо, некӏо. Шъуамеги, шъуамеги, некӏо. Некӏо, некӏо. Некӏо, некӏо. Еблагъ. Кфар-Камэ къуаджэ адыгэ къуаджэу рэмытӏысыгъэу нэмыкӏырэ лъэпкъхэри ӏэнэгъунэм щыпсэугъэх. Ау тыкъызтепсэлъыхьтэ лъэпкъэу Византин илъэс 1100 ипэкӏэ щысыгъэх ау ар къызтегъашӏэрэ тхыгъэмэ язакъоп я къакӏэныгъэу къыдэнагъэр ары къуаджэм нэпэнысы. Къэутхъумэ унакӏэ ебгъэжьагъэу къыкӏэкӏынэ мэхъу янахь макӏэр ары мозаик мыжъо цӏыкӏухэр. Мыхэр сабыймэ егуалъэу ашӏагъэх. Мыжъуитф яори яхъокӏыри цакӏэхэр ягъэухъурэйхэри ӏэр къимыӏуанэу. Ащ тугер гъэкӏущтыгъ, ау иӏофыгъэ мыщ лъэбгъэтӏысэу яшӏыщтыгъ. Зэмылӏэужыгъо мыжъомэ къахахыри, зэмылӏэужыгъо шъохэр яӏэхэу шъуцӏэ, плъыжьы, ежьашъу, фыжьы джащ фэдэхэр зэхагъэцхьахэри къыхырагъэкӏыщтыгъэ нэгу шъофым фэдэу, ӏуашъхьэ фэдэу афэдэ зэтхехащтыгъ. Ар нэпэ-нэпэкӏэ къызагъотырэм зэрэпсаоу къытырахи музейхэм якӏалъхьагъ. Тэ тичылэкӏэ къэдгъотхэри тыкъахьыгъэу тыгъотых. Еным ар ти тыкъызэрэтырахьагъ. Ащ нэмыкӏырэу дэхьэ къэтыгъотхэрэр ар хэукъуагъэ хэмытэу зылъэуж игъори тэшӏэ ахъчэхэр ары. Византин ахъчэхэр тэтхагъ щыдэу зашӏыгъэри хэт зиягъэ лъэуж тхьамэтэшху зи сурэт зытэтэ инэгу зытэтэ джахэри тиӏэх. Зэпӏэпщын зэфэшъхьаф материалкӏэ шӏыгъэхэу анагъэшӏэгъонмэ ащыщэ мыжъоги шӏыгъэу ахъчэхэр укъызеплъырэм мыжъом хэутыгъэу афэдэхэри къэугъотых. Етӏуанэкӏэ гъучӏмэ ахэшӏыкӏыгъэхэу гъучӏым рилажьэхэщтыгъ. Нэпэ-нэпэ зэрэшӏыгъэм фэдэ къабзэу улъыигъэ цӏыкӏу узеплъырэм мыжъохэри алъэпкӏэжьыгъэхэу мыр шъэжъыем щыщ. Ау а зэманым егъэпхыгъ ари. Шъхьахъухэр шъхьахъухэр зэфэшъхьаф шъхьахъухэр чӏыгу чӏыгъэхэу тиӏэх. Ахэр илъэс шъий яныбжь ащ иузэкӏакӏомэ дэхьэ джа лъэхъанэ къэспытагъэм нэсынэсэу шъхьахъухэри тиӏэх. Етӏуанэкӏэ гъучӏынэхэр а лъэпкъым гъучӏынэу ишӏыщтыгъэхэр лӏэмые дэдэхэу икӏыхьагъэу еплъымэ зэблитын фай мыщ пхъэ кӏыхьэ шъыпкъэ, гъучӏынэр кӏыхьэ шъыпкъ. Ахэр фильмэу къахэкӏых. Мыр ары гъучӏынэ янахьыжъыр дэлъэр къызеплъырэм ишӏыкӏэрэ пстырэ. Етӏуанэкӏэ дэхьэ ащэу къэдгъотыгъэмэ ащыщыхэр майтэ. А уахътэм зэрэщытыгъэм фэдэ къабзэу майтэ. Кӏотэ етшӏэфыгъ, етшӏэн фаер. Зэхэтэкъоу макӏощтыгъ амыӏомэ. Етӏуанэкӏэ яужырэр гъэшӏэгъонмэ ащыщыр пайпэр ары, зырехы хъущтыгъэ. Узеплъырэм мыжъом хэшъыкӏыгъ. Тэшӏыхьагъэх орнамент цӏыкӏухэри, а уахътэм щыӏэхэ розетэхэр. Зэпылъэу мыщ ибзэгу, ябзэгу пхъэ дэлъыгъэни мэхъу, тшӏэрэп. Мыщ ралъхьэри табакыр, багъэри ехы хъущтыгъ. Тызтепсэлъыхьагъэр мы чылэм дэсыгъэ лъэпкъэу тэ тяпэу щыӏагъэм икъыкӏэныгъэр ары. Тэ фэдэу сабыймэ ащыщэ ягъэпсэолъагъ рэджэгухэу, тэ фэдэу ащ къыкӏэныгъэмэ ащыщэу непэ тэ музеим кӏэтлъыхьагъэу къэтэгъэлъагъо Кфар-Камэ адыгэмэ япэу щыӏагъэм лъэпкъым фэшӏкӏэ фэтшӏыгъэу чӏыпӏэ цӏыкӏу къэтэгъэлъагъо. Макӏэ лӏыжъхэ, мыр тэжь мыщ иӏофэу къашӏ. Щабзэ тэбгъэуцони хъоигъофагъэра? Ау, ощ тӏысыпӏэу, пхъэтӏэкӏум фэд дэтӏысхьатӏа. Шхэт ӏанэ. Мыр пкъэум ишъхьа мыр. А? Пкъэум ишъхьа. Унэ ашӏба? А? Непэ конкрет ракӏэба? Аха. А уахътэм конкрет щыӏагъэп, нахь дахэу яшӏынэу ягу илъыгъэти, мыжъо шъуцӏымэу фыжьэуи хъун, хыраутыри, мы хъураер къашӏыри. Зэрэкӏахьэу хаутыуи пкъэухэр щыӏэх, зэтэсуи щыӏэх. Мыр зэтэсым щыщ. Зы джа пкъэум хэсыгъ, ипшъэ къызнэсыхэрэм нахь дахэу рэхъунэу ишъхьэ тырагъэуцущтыгъ. Мыр нахь занкӏэу, нахь къабзэу шӏыгъ, чэчэкхи хэтхэу, розети хэтхэу ашӏыщтыгъ ипшъэ. Унэ зыушӏырэм дахэу къэлъэгъон фэягъ, чыжьэгу зыплъэрэм. Мыщ ичъыӏэу дахэ къырагъэхъужьыри, кӏашъор къашӏыри, унэ ӏэтыгъэу пшӏыщтыгъ. Ныбжьым къэотыгъэп, мары къэнагъэу мыфэдэхэ тичылэ лъэлъых. Ухэри Византин хагъэздэкӏыгъэхэмрэ тикоилха? А, тичылэ мыщ фэдэ щашӏыгъ. Византин. Тичылэги ашӏыхэр шъузгъэлъэгъух, мыжъошъуцхэр ары, фэдиз дэдэу мыстыгъэхэп. Мыдрэр. Мыр злэужи шъушӏа? Шэрхъ. Шэрхъ. Газ шъхьашлыгъэ. Кум, кум быдо. Уахьапэ къысӏотагъ. Уе, ур пыла зикъудитэр, сыд фэдэ. О, адыгэ шым имыхъудин дунаим тэтэп. Ара. Ашӏом ур дагъэ. Византинмэ дагъэ ягъэлъапӏэщтыгъ. Ашхущтыгъ, зыщырафущтыгъ ӏэзэгъу, нэпэнэсэ яшӏэба зэрэӏэзэгъу. Олив дагъэр, джар къызпакерми къынэужьы ралъхьари, курбу, ари мыжъошъуцӏэкӏэ шӏыгъагъ. Мы фэдэ зыми тӏуми тӏор зэготу щэты, зэр зизакъо мыштущтэу пхъэ къикӏ, уанэм къикӏэу. Зэ зыгъэсамбыр о. Къырафэкӏыри, джащ къихьаджырэр гъонэ цӏыкӏум икӏыжьыщтыгъ. Тепӏолъагъэ. А, етӏуанэ къосӏотыжьыт. Анди слэужьэу шӏамэ. Хьау. Айбек? Анди мшӏата что сэбгъэшӏэт. Мыр хьакъуаш. Яхьэрэ якъорэ джары зэхихущтыгъэ псы. Псы щагъом дэтэу хьамрэ къомрэ унэм рагъэхьынхэ джа фэдэу ешъухущтыгъ. Мы фэдэ даплӏэм ети. Мары. Ары. Лъэпкъхэр зэтэгъотыжьхэм афэдэу былым чылэм дэмысыщэу зэхъум щаумэ къагъэхэр ятӏэжьхущтыгъ. Гъуани ощ. Гъуани псы зэблэпхъун хъумэ мыр отэгъу мыжъо къэпщтэни зэблэпхъущтэп. Ауге пхъэ цӏыкӏу игъэнагъо къырахыри зэрагъэчыжьыщтыгъ. Ары. Къэпӏотахэ икъуанэ пэрэмдя. Уезэщыгъазэкӏэ. Четыгъ тык наужьи ошӏыба. Умчемо. Кӏокӏо чиги тянои. Дэгъу сысычет. Зыщхэни сычет. Огма. Ары сихьакӏэ лӏапӏэхэр нэпэрэмкӏэ тызтепсэлъыхьыгъэ мыщ лъэпкъэу щыпсэугъэр ары адыгэхэмэ къамыгъэцӏыгъэу Кфар-Камэ къуаджэ. Кӏо къакӏэныгъэу непэ тэ тиӏэхэр тафэдэу дгъэтӏылъыгъэх музеим илъых. Къэтӏотагъ, Тхьэм иӏомэ шъугу иӏыгъэнэу мэхъу. Сэ сыкъышъупаплъэ къэкӏорэ программи сицӏэ Зуер Тхьаухъо шъотхъэжь шъопсэу. Айбек мыгъакӏо! Япэмрэ непэмрэ.